Kua puta i Te Māngai Pāho tā rātou rautaki arotake hou e rima ōna tīrewatanga hei āta arotake i te kounga me te hiranga o te reo o roto i tēnā hōtaka Māori i tēnā hōtaka Māori. Kei te tautoko ngā reo irirangi Māori o Te Puku o Te Ika i te rautaki nei. Anei rā e te iwi ngā taipitopito a Kereama Wright. Tēnā koutou e ngā iwi o te moana o Tauranga e whai ake nei, ko tētahi Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Koia te matua o te rautaki hou a Te Māngai Pāho e whakaūngia ana ki ngā reo irirangi Māori. Kia kaua tātou e māngere, ā, kia whakaaro anō tātou pēhea e nanao atu ai te hunga hiahia ki te whakarongo i tēnei mea te kounga o te reo. Hei whakatutuki i tērā, kua whakawhanakehia e Te Māngai Pāho tētahi pou tarāwaho, he tūāpapa hei ine, hei aromatawai hoki i te kounga o te reo Māori. E ono pea ngā, ngā paearu e kī ana mō te reko, te reo, te pai o te whakahua, ā, te tiko o ngā kupu, te rerenga kōrero, te whakatakotoranga o te kōrero. I tēnei wā ka utua ngā reo irirangi Māori 21 o te motu e Te Māngai Pāho ki te whakapāho i te reo Māori mō ngā hāora e waru ia rangi. Ahakoa he kounga kei reira, e ai ki ēnei mātanga, arā tonu ngā wāhi hei whakapakari ake mā rātou. Ētahi wā ka reo e kite e te tētahi wāhanga reo Māori, ā, kī katoa i te reo Pākehā, kī katoa i ngā waiata Pākehā ki roto, ki runga i ngā reo irirangi. Nō reira, he, he mea, he tūāpapa tēnei hei ārahi, hei arataki pea i ngā kaimahi o ngā reo irirangi. Kia whai hua te reo Māori, kia kaua e noho takitahi. Ia toru marama ka tukuna e Te Māngai Pāho he pūrongo ki ngā reo irirangi, me te tautoko hoki o ngā reo irirangi e rima i tatū mai i te rā nei. Kia whanake anō ai ngā mahi i roto i te reo irirangi, ā, anō nei ki ngā kaupapa me te kounga o te reo Māori, me he, he koretake rānei, he pai rānei ngā mahi. Ka whāia te rautaki nei e ngā reo irirangi Māori katoa, me ngā hōtaka pouaka whakaata anō hoki. Kereama Wright, Te Karere.